mo lou avanoa. Ia, o le faalapotopotoga nei a i latou e i ai aafiaga tumau o le tino. O lenei faalapotopotoga, se tasi nei o itutino o le nuanua o le alofa na faavaeina i le 2016, e mafuli lana puleaga ia i latou e i ai aafiaga tumau o le tino. E i ai lana komiti faafoe, ua silia ma le 200 ona sui auai resitala o lo o i ai nei. O ai tagata e i ai aafiaga o le tino? E aofia ai tagata e faaaogaina nofoa faataavalevale, o i latou e i ai aafiaga o le savali, faaaogaina tootoo e savavali ai, faaaogaina vae ma lima faapipii. O a latou galuega faatino, o lo o finauina aiatatau a i latou e i ai aafiaga tumau o le tino, fai o latou leo, aoina ma faamautu faamaumauga a ona sui auai, faia se aoaoga tusiata mo ona sui auai, faia aoaoga i le feagaiga faava-o-Malo mo tagata e i ai aafiaga tumau mo sui o le Komiti Faafoe ma sui auai, auai polokalame, faalauiloa a le nuanua o le alofa ma ona itutino uma, galulue ma nisi o ana paaga mai fafo e aumai nofoa faataavalevale ma nisi o vaega e moomia mo ona sui auai. Fai i ai ona sui auai ua faafaigaluega i le Matagaluega a le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti ma Kamupani i totonu o tatou atunuu. I ai ona sui auai ua fai a latou lava pisinisi laiti. I ai ona sui auai ua faauu mai i le Iunivesite Aoao o Samoa ma le APTC i ni tusipasi tauoloa e ala i le faapaaga a nei aoga ma le nuanua o le alofa. O ana galuega o lo o fuafuaina, o lo o fuafua le faia o se aoaoga mo caregivers a tagata e i ai aafiaga tumau o le tino i Upolu ma Savaii i le masina lenei. Galuega faapaaga DMO, NOLA ma isi paaga e faia faalauiloa i le uia o ma faaaogaina o auaunaga ma nofoaga i taimi o faalavelave faafuasei. Ia, afai e te fia silafia le mea o lo o i ai le ofisa a i latou e i ai aafiaga tumau o le tino, ia o lo o i lalo i le Nia Mall, o le ground floor i Saleufi, ia po o le vili atu foi i le 25243. Faafetai lava mo lou avanoa. Faafetai Levi mo le folasaga. Nisi o auaunaga ma nisi o galuega o lo o faatino e lena Faalapotopotoga, ia po o lea foi itutino o le tatou faamalutele le nuanua o le alofa, Faalapotopotoga mo i latou e i ai aafiaga tumau o le tino. Ia, ma nisi o vaega e pei ona taumafai e faamatalatala. O i latou foi e i ai aafiaga tumau o le tino lea e i ai le auvaega foi ia ua ogaoga aafiaga ua le mafai ona savali, le mafai ona talanoa, ua taoto. A la e sau ai le aoaoga lea mo i latou foi o lo o tausia i latou, ia ma auala e faapefea ona aveese i latou i tulaga o lamatiaga mai faalavelave ma vaega faapena. Ae, ia, o le isi tatou folasaga lea ua soo mai, o le folasaga lenei mai le Faalapotopotoga mo i latou e po ma aafia le vaai. Ia, o lea e valaau atu i le susuga ia Ari Hazelman, ia o ia lea o lea o le a ia faatautaia le folasaga a le Faalapotopotoga mo i latou e po ma aafia le vaai. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o uso ma tuafafine tusitala. O a mea outou i lenei taeao? Manuia. Ia, lelei. Ia, o au, ia o Asomua Lemalama, Ari Hazelman. Ia, o au o le se tasi foi o alii ofisa o lo o i lalo o le Faalapotopotoga mo i latou e po ma aafia le vaai, o lo o galue i le poloketi i tau i le finauina o aiatatau a i latou, aemaise foi i le vaega foi o lo o lolomiina ia faamatalaga i le gagana patupatu. Ia ma ia te i matou, ua matou fiafia lava ua outou omai i lenei aso, ona e ese le taua o la outou galuega. Ia, o le a taumafai atu sina au taumafaiga lea puupuu, aua o tatou o le media e le moomia lava le tele o le tala a. Ia, o le tulaga foi lele o le tootoo paepae ma lona taua ia te i latou e po ma aafia le vaai. Ia, o le Faalapotopotoga o i latou e po ma aafia le vaai, ia o se faalapotopotoga ua leva ona i totonu o Samoa, amata mai lava i le 1991, ia seia oo lava ina suia lona igoa e pei ona i ai mai le 2014. Ia, a outou fia iloa la nisi faamatalaga o lena mea, ia e mafai lava ona outou faafesootai mai e faamatala atili atu. Ia, ae o lau fesili muamua, po o le a lea mea o le tootoo paepae? O le a lea mea o le tootoo paepae? O le tootoo paepae, o se alagaoa po o se meafaigaluega lea o lo o faaaoga e i latou po o i matou foi e po ma aafia le vaai, ina ia mafai ai ona matou savavali ma saogalemu i lea nofoaga i lea nofoaga. Tai pei lava o outou pe a outou fia o e pue outou ata ma feiloai i nisi, ia, ma fai a outou galuega. Ia, o le talaaga lava ia o le tootoo paepae, o le tootoo paepae muamua sa fausia e se alii Peretania, o lona igoa o James Biggs. Ia, o le tama e sau mai le nuu foi lele o Bristol. Ia, ma o tausaga na ae ai se tofa i le tama lea e fai ai le tootoo paepae muamua lea, o le 1921. Taimi lena faatoa uma ai lava le taua muamua o le lalolagi. Ia, tele foi tagata sa aafia ma manua foi i na foi taua i na atunuu leaga e matautia tele pomu ma fana sa faaaogaina aemaise foi ia kasa ooga. Ia, o le isi foi vaega, o le tama lea o James, o le tagata foi lele tusiata ma artist a. Ia, ai ua alu alu le tama o James ua i ai le mea na lavea ai, lea na po ai loa lana vaai. Ia, ua manatu le tama, ia e fai se auala e faigofie ai ona fealuai, ae le gata i lena, e fai se auala ina ia iloagofie e tagata lana susuga pe a tu i luga savali. Ia, o le tama la o James, na alu loa lea vali le tootoo o le paepae, ona e i ai lona manatu, e iloagofie le lanu lena. Ia tailo i ai ou te le i tilotilo ai lava au ia i lena lanu. Ia, ae pei o le mafuaaga lena sa amata ai e James, ia ma sau ai lava i tausaga e fia, tausaga e fia, 1931, faasolosolo mai lava ina ua uma le taua lona lua o le lalolagi, ua amata lava la ona oo atu le vaega lea i isi vaega o Europa ma alu atu ai lava i Amerika. O Amerika la, sa i ai le tagata na tago vali le tootoo foi lele i le lanu uliuli, ia ua ati lea na le iloa e tagata ma tele ai tala a tagata i ai. Ia ae pei na fai loa se faaiuga, e tatau lava ona paepae le tootoo. Sau ai lava, sau ai lava, oo i le 1964, ia ua finau foi tagata e po le vaai i le Malo tele o Meleke i le latou Peresetene lea sa i ai o Lyndon B. Johnson, ina ia i ai se aso faapitoa e latou te faamanatuina le taua o le tootoo. Ia lea la na faavae ai loa ma pasia e le Senate ia aemaise le Maota o Sui ia le vaega lea o le White Cane Safety Day, lea e pau i le aso 15 o Oketopa. O lona igoa la sa i ai, o le original name lava lena o le mea o le White Cane Safety Day. Ae ina ua alu ia taimi ma aso ma tausaga ma sekone ma minute, ia, la sa faaigoa ai ma aloaia e tagata o le lalolagi, o le International White Cane Day. Ia lea la o le a tatou celebrate ina i le Aso Toonai, Aso Toonai nei. Ia, o se talaaga lena i le taua o le tootoo paepae. Ia oo mai loa laia i le vaega lea o le taua o le tootoo paepae i le tulaga o tau faalavelave faafuasei. Ia, o le tulaga muamua, o le tootoo paepae, o se faailo. O le tagata e anaina le tootoo paepae o ia e po ma aafia le vaai. A tilotilo ai la tagata i taimi o faalavelave faafuasei i le tagata lea e savali ma lona tootoo, e iloa lava e le tagata, o le tagata lea e i ai, e po pe i ai foi aafiaga o lona vaai. Ia, o le isi foi vaega, o le tulaga foi lele o le tootoo e mafai ona avea ma se vaega foi lele e taunuu e mafai ona feoai saoloto ai tagata lea mai le isi nofoaga i le isi nofoaga. A tuu la i tulaga foi lele i tatou nuu i tua ia ma polokalame uma ia a le Malo lea e fai tai pei o le CDCRM ma vaega uma na, atonu a lelei lava le aoaoina o tagata e po ma aafia le vaai e latou te matauina pe faaaoga latou tootoo e o ai e sue ia fale apitaga o lo o i totonu o nuu ma afioaga i taimi o faalavelave, ia pe faaaoga foi latou tootoo e latou te navigate ai pe foi lele fealuai ai i le va o mea la e faalavelave ia latou po o barriers. Ia atonu e mafai ona taunuu i se taunuuga lelei. Ia o na e i ai ma isi penefiti na e i ai i lalo i ina i le presentation. Ia e taua lava le tootoo paepae, aua e mafai foi ona puipuia, puipuia tagata e po ma aafia le vaai, ina ia latou taunuu saogalemu i le nofoaga o lo o latou fia maua ai le fesoasoani ia po o le ola. Ia, ou te iloa, ia o se taumafaiga lea i lea foi vaega o le tatou press conference. Ia manuia foi le aso faava-o-Malo o le faaitiitia o mala faalenatura ia tatou i inei i Samoa aemaise foi le lalolagi atoa. Manuia foi galuega faatusitala o lo o feagai ma outou afioga pele. Faafetai.